إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، قال تعالى في كتابه: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. Лераме бусалба нах, ма доккха хӀума ду-кх тахана, вайна ма-хаъара, денахь-буьйсанна хьехамашка ладугӀуш долуш, денахь-буьйсанна ва нах бохуш беш кхайкхамаш болуш, нисса оцу хьехамашна дуьхьал адам дӀадахар. Ма доккха хӀума ду иза, ма кхераме хӀума ду иза, ма гӀо чӀогӀа белхан тӀаьхье йолуш хӀума ду иза тахана. Лераме бусалба нах, АллахӀ Дала боху хӀокху сий долчу Къуръан чохь: ومن أظلم, ткъа мила ву, мила ву ткъа лайш юккъехь тӀех чӀогӀа зуламе верг шен дегӀан? Мила ву? ذكر بآيات ربه, шен Делан аяташций шена хьехам бича, فأعرض عنها, оцу аяташца бина болуш болчу хьехаме ла ца дугӀуш, цунна букъ тоьхна дӀавирзинчул а, ونسي ما قدمت يداه, ша деш долу къинош дицдина, шен куьйгаш динарг ша и дицдина, Делан хьехамах, Делан аятех букъ тоьхна дӀавирзинчул а тӀех чӀогӀа зуламе, цул чӀогӀа вониг мила ву техьа, цул чӀогӀа воккха зуламхо мила ву техьа, боху Дала, سبحانه وتعالى. أيها المسلمون، قال الإمام الشنقيطي رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах. Имам Шанкъитичо боху оцу аят тафсирехь: أي لا أظلم، أي لا أحد أكثر ظلما لنفسه ممن ذكر، أي وعظ بآيات ربه، وهي هذا القرآن العظيم. Оцу Къуръан аяташца шена хьехам бича, оцу хьехаме ла ца дугӀуш, оцу хьехаме ладогӀахь а, цо бохург ца деш, цунна букъ тоьхна дӀавирзина волуш волчу стагал а, цо и цул шен дегӀан зулам дина стаг цхьа а вуй техьа, боху маьӀна ду иза, цхьа а вац боху маьӀна ду цуьнан, цул воккха зуламхо цхьа а вац. والكفر والإعراض عن التذكرة بآيات الله. Тахана вайна юккъехь ду и Къуръан. ХӀора дийнахь доьшуш ду вай иза. ХӀора дийнахь ладугӀуш ду вай цуьнга. Амма цуьнга ла ца дугӀуш, цо бохург ца деш, дӀаверзар ма доккха зулам ду-кх иза. Буьйцуш хьехам болуш, дуьйцуш аяташ долуш, пайхамаран хьадисаш долуш хезаш, ма дукха зуламаш го вайна, вайна юккъехь дӀадоьлхуш. Вовшийн лер, вовшийн сийш тӀекхийдар, вовшийн боцуш болу ларам, вовшийн хьакъаш лар ца дар, цул совнаха Делан хьакъ лар ца дар, Дела цхьаъ вар тӀехь дохуш долу гӀалаташ, Далла деш долчу Ӏибадаташкахь дохуш долу гӀалаташ, вовшашна юккъехь вай леларца лелош долу, лелош йолу харцонаш, ма доккха хӀума ду иза, ма боккха сингаттам бу аьлла, лераме бусалба нах. Ца хеза техьа вайна, оцу аяташка ла а дугӀуш, шена луъург лелийна болуш болчу дӀабаханчарна хилларг ца хеза техьа вайна? Уггар хьалха, فمن ذلك, оцу аяташка ла а дугӀуш, шайна луъург лелийна болуш болчу хьалха дӀабаханчарна хилларг хӀун ду? فمن ذلك الأكنة على القلوب حتى لا تفقهه الحق وعدم الاهتداء أبدا. Ма боккха кхерам бу иза. Царна хилларг хӀун ду хаьий шуна? Оцу аяташка пайхамар дуьйцучу хенахь ла а дугӀуш, цо бохург ца деш, лелла хилла болчу нахана церан дегнаш тӀе, церан дегнашна дуьхьал пардо дина-кх Дала. Пардо ду иза. И хӀун пардо ду аьлча, кхин тӀейогӀучу ханна цкъа а уьш нислур боцуш, нийсо царна хезар йоцуш долуш долу пардо ду иза. Дала боху Къуръан чохь: «إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا». Боккъала ша церан дегнаш тӀехь пардонаш дина хьуна, я Мухьаммад. И хӀун пардонаш ду хьуна аьлчи, ахь цаьрга хьехам бичи, уьш, ахь цаьрга кхайкхам бичи, уьш цкъа а нислур боцуш. Ма доккха Ӏазап ду иза, ма боккха кхерам бу иза. Тахана Делан аяташ кхайкхичи, нислур боцчу кепара дагна, нийсонна дуьхьал пардо АллахӀ Дала дӀахӀоттадар, ма боккха кхерам бу, ма йоккха оьгӀазло ю иза. Цунах ца кхоьрутехь вай. ШолгӀаниг: «ومنها انتقام الله عز وجل من المعرض عن التذكرة». Хьехам бича, оцу хьехамо бохург ца деш, шена луъург деш лелаш болчу нехан хьокъехь Дала хӀун боху? Ша цаьргара чӀир йоьдуш ву боху Дала. Ца кхоьру вай, чӀир эцарх ца кхоьру вай. «ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون», боху Дала субхьанаху ва таӀала. Мила ву техьа ткъа тӀех чӀогӀа зуламе шен дегӀан, Делан аяташций шена хьехам бича, цуьнга ла а ца дугӀуш, букъ а тоьхна дӀавирзинчул а тӀех чӀогӀа зуламе верг мила ву? Вай Дела вара боккъала а зуламхошкара чӀир оьцур ма ю-кх ша, боху Дала субхьанаху ва таӀала. Ца кхоьру вай, лераме бусалба нах. Ца кхоьру вай оцу белхан тӀаьхьенах, тахана аяташ, пайхамаран хьадисаш, хьехамашка ладугӀуш, цул тӀаьхьа шена луъург деш леларх, ма боккха кхерам бу иза. КхоалгӀаниг: «ومنها كون المعرض كالحمار». Иштта АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Делан аяташка ла а доьгӀуш, цо бохург ца деш болуш болу нах, уьш стенах тера кица далийна Дала? Виршах тера бу уьш, аьлла Дала, хьовсийша: «فما لهم عن التذكرة». ХӀун ду техьа оцу нахана ахь беш болчу хьехамах, «معرضون», букъ а тоьхна уьш дӀабахар хӀун ду техьа? Ма чӀогӀа букъ туьйхи цара, «كأنهم حمر مستنفرة», шаьш йойда хилла йолуш йолу варраш санна, «فرت من قسورة». Лом тӀаьхьадаьлча, акха вирш яйний вайна, арахь езаш йолу лом тӀаьхьадаьлча, ма чӀогӀа дӀайовду уьш. Оцу виршца, акха говрашца масал далийна Дала субхьанаху ва таӀала хьехамах веддош волчу стагана, хьехамах букъ тоьхна волуш волчу стагана, аяташций шена хьехам бича, оцу хьехамна тӀаьхьа ца волуш волчу стагана, ма доккха хӀума ду уьш. Ма доккха хӀума ду и, оцу лоьмах едда хилла йолуш йолу и акха говраш санна, дӀабойди-кх уьш. ХӀун хилла царна? СубхьаналлахӀ! Боккха бехк бу и Дала шен лайшкара боккхуш. «ومنها الإنذار عن الصاعقة». Иштта АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен аяташ аша деша а доьшуш, оцу аяташка аша ла ца дугӀуш, оцу аяташа аша бохург ца дар, кхерам тосуш ву Дела субхьанаху ва таӀала стелла хаьстигца. Дала боху: «فإن أعرضوا», нагахь санна и нах дӀаберзахь, оцу аяташца, ахь доьшуш долуш долу аяташ шайна хьехам ца хуьлуьйтуш, «فإن أعرضوا فقل», ахь ала цаьрга: «أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود». Хьалха дӀадахана долуш долу Ӏад къам, Самуд къам хӀаллакдина долуш долчу стелла хаьстигца кхерам тосу ас шуна, ала оцу нахе, боху элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьовсийша, лераме бусалба нах, тахана боккха сингаттам бу хӀара, тахана дӀадоьдушехь, ва нах бохуш беш кхайкхамаш боллушехь, шена луъург деш, дӀа муха воьду бусалба стаг? Делах тешаш волу стаг, къематденах тешаш волу стаг, муха воьду иза, шена луъург бен ца деш дӀа? Ца кхоьру иза оцу белхан тӀаьхьенах? ПхоьалгӀаниг: «ومنها المعيشة الضنك والعمي». Тахана шега беш кхайкхам болуш, Дала боху, пайхамар боху бохуш, шега беш кхайкхам болуш, аяташ шена деш, хьехар долуш, букъ тоьхна дӀабойда хилла болуш болу нах, церан хьокъехь хӀун боху Дала: «ومن أعرض عن ذكري», милла валахь шен хьехамах веддарг, шен хьехамах букъ тоьхнарг, я ша хьехаворх букъ тоьхнарг, «فإن له معيشة ضنكا», боккъала готта дахар лур ду-кх ша цунна, боху Дала. чӀогӀа готта хала дахар лур ду ша цунна. ونحشره يوم القيامة أعمى. Кхана догӀун долчу къемат дийнахь бӀаьрзе волуш гӀоттур ву и. Нах хьалагӀитточу дийнахь бӀаьрса доцуш, гуш хӀума доцуш гӀаттар нислур ду цуьнан, боху Дала, субхьанаху ва таӀала. Ойла еш, хьалийраме бусалба нах. ХӀара-м забар яций. ХӀара-м доккха хӀума дай тахана дӀадуьйцуш аяташ долуш, беш хьехамаш болуш, дуьйцуш хьадисаш долуш, قال الله، قال الرسول, Дала боху, элчано боху бохуш, беш кхайкхамаш болуш, ва нах бохуш, беш кхайкхамаш болуш тахана вайгахь дуьйлуш долу гӀалаташ, хӀара-м инзаре хӀума дай. ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا, бохуш АллахӀ Деле волуш. Милла валахь, шен хьехамах дӀавирзинарг, къобал ца беш Делан хьехам, Делан аяташ къобал ца деш, инкарлонаш еш, шена луург бен да ца деш, дӀабирзина болу нах, уьш бухкур бу ша лазош хин долчу буьрсачу чӀогӀачу Ӏазапе бухкур бу ша уьш, бохуш АллахӀ Дела кхойкхуш волуш. Цул совнах, ومنها تقييد القرناء من الشياطين. Делан хьехамах, аятах дӀабирзина болуш болчу нахана церан накъостий хилла шайтӀанаш улле хӀиттор ду ша. Ша шайтӀанаш, шайтӀа улле хӀоттийна, шайтӀа накъост дина дӀахӀоттор ду ша, бохуш АллахӀ Деле волуш. Валайш, ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه ومن يعش عن ذكر الرحمن, милла валахь Делан хьехамах дӀавирзинарг, نقيض له شيطانا, цуьнан доттагӀа вина шайтӀа дӀахӀоттор ду-кх ша, боху Дала, فهو له قرين, и цуьнан доттагӀа хир ву шуна, боху Дала. Шен аяташех букъ тоьхна дӀавирзина волуш волу стеган доттагӀа, даиман цунах дӀа ца къаьсташ, хьо вижчий а ца вуьтуш, хьо вижчий а хьуна гӀенаш гойтуш, гӀенах хьо хьийзош, воьдуш урамашкахь хьо хьийзош, наха юкъа ваьлчий а хьо хьийзош, даиман уллехь накъост хир ву цунна. ШайтӀа тӀетосур ду ша цунна, боху Дала, субхьанаху ва таӀала. Лераме бусалба нах, والله إلى غير هذه من النتائج السيئة والعواقب الوخيمة. Тахана Делан аятех стаг дӀаверзар, Делан аяташна стаг букъ тохар кӀезиг хӀума дац шуна, кхерам бу шуна. Хаза нехан санна белха тӀаьхье ю шуна цигахь, кхераме белха тӀаьхье ю шуна. وذكر أهل العلم أن من نواقض الإسلام العشرة التي تخرج العبد من دائرة الإسلام. 10 хӀума дийцина Ӏеламнаха, стаг бусалба дин чуьра аравоккхуш долу. Къеггана, цхьа а хилпало йоцуш Ӏеламнахана юккъехь, 10 хӀумано стаг дин чуьра аравоккху шуна аьлла. Оцу иттаннах цхьаъ ду аьлла билгалдина Ӏеламнаха: الإعراض عن دين الله, Делан динах стаг букъ тохар. لا يتعلمه, и Ӏилма Ӏама а ца до цо, ولا يعمل به, я и дин Ӏама а ца до цо, я оцу динца ша Ӏамийчий Ӏамал ца йо цо. И стаг дин чуьра араволуш ву аьлла, Ӏеламнаха билгал ма дина. Тахана, والمراد بالإعراض هو الإعراض عن تعليم أصل الدين الذي يكون به المرء مسلما. Тахана шена йиш йоцуш долуш долу хӀума шен динехь, шен Ӏакъидат нисъяр, шен Дела цхьаъ вар некъ нисбар, ша деш долу Ӏибадат шен АллахӀ Далла и нисдар. Иза Ӏама а ца деш, цунна букъ тоьхна волуш волу стаг ву иза, аьлла дийцина Ӏеламнаха. Иштта Ӏеламнаха боху: أما الكفر فخمسة أنواع. Оцу Делан хьехамах букъ тохарехь деш долу керстаналла пхи декъе ду шуна, боху Ӏеламнаха. Хьалхарниг: عن الرسول صلى الله عليه وسلم لا يصدقه. Элчано дийцина долу хӀума бакъ ца до хӀо. ШолгӀаниг: ولا يكذبه. Я элчано дийцина долу хӀума я харц ца до хӀо. ولا يواليه. Я элчан герга а ца вода хӀара, бусалба дин герга а ца вода хӀара, ولا يعاديه. Я бусалба дин мостагӀа вац хӀара. ولا يصغي إلى ما جاء به البتة. Я цкъа а элчано деана долчу хӀумане ладогӀа бала болуш вац хӀара. Кхетий шу, тахана стагга: со дика стаг ву, суна Дала боху, пайхамар боху, сан цхьа хӀума дац дуьхьал, амма со сайна дика ву со, бохуш леларх ца волу стаг. Тахана бусалба динца букъ тохарехь пхиъ кеп йийцина Ӏеламнаха стаг керстаналли чу вуьгуш. Цхьаъ хӀун ду элира вай? Элчано деанарг Бакъ ца дар, керстаналлин чуьйгуш хӀума ду иза. Дала боху, пайхамар боху аьлла стаг и бакъдеш ца хилча, керста хуьлуш ву цунах. ШолгӀаниг а, ولا يكذبه, амма и харц ца во цо, амма лела ца до цо иза. ولا يواليه, я гергара ца лоцу цо и дин, я гергара ца воьду иза, ولا يعاديه, я мостагӀалла ца лоцу цо, ولا يصغي إلى ما جاء به البتة. Кхераме хӀума ду и тахана, лераме бусулба нах. Бусулба дин букъ тоьхча хуьлуш дерг ду тахана, бусулба бу бохуш болчу нахана тӀехь лелаш дерг кху дуьнен тӀехь. Цундела, лераме бусулба нах, АллахӀан дине дерза деза вай. АллахӀ цӀена хила долуш долу дин вайшинна Ӏама а деш, иза дин тӀехь совдовларехь, и леладарехь къахьега деза вай. ТӀаккха толуш ду вай хьал. Цундела, лераме бусулба нах, бусулба дин букъ тоьхча, цунна хуьлуш долуш долу Ӏазапаш, бусулба дин Ӏама ца деш, бусулба дин лела ца деш волчу стагана и цо мича вуьгуш ву, цунах дерг дийци вай. Делахь, тахана бусулба дин чу стаг ара а ца воккхуш, ша и леладарца, оцу динца кӀеззиг бала хилара, оцу дин букъ тоьхна болуш болчу нехан хьал, уьш муьлш бу дуьйцур ду вай шолгӀачу хутбангахь. نسأل الله, АллахӀе доьху вай, أن يجعلنا من الذين يسمعون، من الذين يستمعون ويتبعون. АллахӀ Дала ладугӀуш, ладоьгӀучул тӀаьхьа, пайхамаран асхьабаш санна, رضي الله عنهم, тӀаьхьадаьзначех дойла вай. سمعنا وأطعنا аьллачех дойла вай. وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، الإعراض عن الدين هذا أكبر شيء، هذا أكبر من الكبائر. Лераме бусулба нах, ислам дин, хьайн дин довзарх, хьайн дин Ӏамадарх стаг букъ тоьхна дӀаверзар, валлахӀи, доккхачу даккхийчех цхьаъ ду шуна иза. أما الإعراض بعض الناس عن سماع الكلمات أو المحاضرات أو الخطب أو غيرها بزعم أنه لا تقوم عليه الحجة، إذن لم يسمع، وهذا وقع في أمر أعظم من الذي فر منه. Тахана цхьаволу стаг муха ву аьлча, ас хьехаме ла ца дугӀу, хӀунда аьлча и хьехаме ладоьгӀча, оцу хьехамо бохург дан дезаш хуьлу. Ас цундела ца дугӀу ла, хӀунда кхана Ӏуьйре сайна ладоьгӀна, кхана Ӏуьйре сайна дуьхьал доккхучул а суна гӀолехь дерг хӀун ду, сайна хьуджат ца хилла суна. Суна хезна а дацара аьлча, кӀелхьарвер ма ву со, бохуш долу хӀума коьрта чохь хуьлу цхьаволчун. Бусалба ву иза, чӀогӀа Делах кхоьруш стаг ву иза шен дагахь. Амма хьехаме хӀунда ца вогӀу хьо? Хутбанга ла хӀунда ца дугӀу ахь? Хьайн ийман хьаладер ма ду хьан, ийман чӀагӀлур ма ду хьан аьлчи, ахӀа, со гӀоле ву царалла, хьехаме ладугӀучул а гӀоле ву со. ХӀунда цхьаволу стаг хьехаме ладугӀуш, цунна нийса дуьхьал воьдуш хуьлу, а со хьехаме ладугӀуш вац, хӀетте а сайн Дала деллачунна дӀавоьдуш ву-кх со бохуш. Иза мила ву? И готтара хьекъал доцуш стаг ву иза. Иза готтара кхераме долчу чу воьжна ву иза. ХӀунда аьлча истимаъ тасахӀул фил Ӏамал хуьлуш ю. ЛадогӀе стагехь, цул тӀаьхьа ледарло ялар дузуш цуьнгара, амма хӀара ладогӀар ма дац кхунгахь. ХӀокхунгахь ладогӀар дац. Цундела цу хьокъехь деана хьадис ду. Пайхамар асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, пайхамарций цхьаьний хевшина Ӏаш болуш маьждиг чохь, из акъбала саласату нафарин, кхо стаг чу веара. Фа акъбала иснани ила Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва Делан элчан мажлис тӀе хилар шиъ чу веана. Фа амма ахьадухума фа раа фурджа фил хьалкъа. Оцу Ӏилман чӀугга юккъехь я оцу Ӏилман гона юккъехь шена юкъахӀотта меттиг карийна цхьаъ юкъа а веана, охьахиира. Ва аммал ахар фа джаласа халфахум. ШолгӀаниг ваха а вахана, тӀехьа охьахиира. Ва аммал ахар, кхоалгӀаниг, фа адбара захибан, ара а ваьлла дӀавахара иза, букъ тоьхна. Фаламма фарагӀа Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхано Делан элча шен хьехамах ша паргӀат ваьлча, къала: «Ала ухбирукум Ӏанин нафари саласа?» Оцу кхаа стагах лаьцна дийций ша шуна. Амма ахьадухум фа ава илаллах, фа аваху Аллах. Церах цхьаъ ван а веана, вайна юкъа дӀахӀоьттира, АллахӀан герга хилар иза, тӀаккха АллахӀ цунна герга вахар. وأما الآخر, шолгӀаниг, فاستحيا, эхь хетта, тӀехьа сецар гона, فاستحيا الله منه, АллахӀан цунах эхь хийтар. وأما الآخر, кхозлагӀниг, فأعرض, иза букъ тоьхна дӀавахар, فأعرض الله عنه, АллахӀ цунах дӀавирзар, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, лераме бусалба нах, букъ тоьхна дӀаваханчун хьал хӀун хилла цигахь? АллахӀ Дела цунах дӀавирзина-кх. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, дӀавирзина цунах. И хаа деза цунна тахана, хьехаме ван а ца вогӀуш, хьехаме ла а ца дугӀуш, я рузбане а ца вогӀуш, я рузбанца бала а боцуш волуш волу стаг, оцу элчано хьахийна волуш волу и кхо стаг хьахийна долуш долу хьадис дагадаа деза цунна тахана. Хьехаме ладугӀуш воцург, иза гуттар а кхераме ву. АллахӀ Дела шех дӀавирзина стаг ву иза. АллахӀ Дала шех букъ тоьхна стаг ву иза, Дала лардойла вай цунах. ШолгӀаниг мила ву? الإعراض عن الذكر بسبب الاستغناء بما عنده، وفي الحقيقة هذا المسكين ليس عنده شيء من العلم. КхоалгӀаниг, шолгӀаниг мила ву хьуна аьлча, хьехаме а ца во, я хьехамашка ла а ца дугӀу цо, хӀунда шегахь долу Ӏилма доккха хета цунна. Ас хьехаме ладугӀу цхьа а вац кхузахь. Ас хьехаме ладугӀу мила ву? Со чӀогӀа ма ву, суна массо а ма хууш ма ду. عالم في البحر ву со. ХӀорд бу со Ӏилман. Со мажлисе ван мажлис яц кхузахь цхьа а. العياذ بالله. هذا هو مسكين. А ша миска стаг вара. Мискин, пекъар ву, ليس عنده شيء من العلم. Цхьа а Ӏилманах хӀума дац цуьнгахь. وهذا من الغرور. И тена, и хӀун ду хьуна аьлча, стаг ша шех Ӏехавалар ду иза. Ша шех Ӏехавалар ду иза. وعلماء السلف رحمهم الله, Дала къинхетам бойла, вай дӀабахана болуш болчу дикачу Ӏелам-нахехь хилла дац и санна долу хӀума. مع ما تلقوا من العلم الغزير، إلا أن الواحد منهم كان إلى آخر لحظة من حياته يتمنى أن يسمع حديثا. Оццул инзаре Ӏилманчаш шаьш боллушехь, вай дӀабахана болуш болу дика Ӏелам-нах, тӀаьххьара са ийзочу заман чохь, тӀаьххьара кхалха герга ваханчу заман чохь, шена хьехам хезар бацара техьа? Оцу хьехамо бохург хьа а лаьцна, оцу хьехамца Ӏамал ечех хир вацара техьа ша? Оцу хьехамца Ӏамал еш Далла дуьхьал баханчех хир вацара техьа ша, бохуш сатуьйсуш хилла уьш. Тахана вай علماء في البحر, вай Ӏилманчаш ду. ДӀакхаьттинчунах жоп ду вай дала. Миччахьа дӀабоьдуш хьехам балахь, хьехаме ладогӀа, я цуьнга само ян дагахь бац цхьаберш. Дала лардойла вай. Иза кхераме хӀума ду шуна тахана. Лераме бусалба нах, кхоалгӀа тайпа тӀаьххьара хьехам хьокъехь, الإعراض لعدم معرفة أهمية. И хьехам сийлахь доккха ца хета цунна и хьехаме ладогӀар, я коьрта ца хета цунна. ما يلقي إليه مع أن العلم الشرعي هو غذاء القلوب, аьлла Ӏелам-наха. Вай дега кхача бу аьлла хьехаме ладогӀар. Дарсехь латтар, хьехамашка ладегӀар, Делан аяташка ладегӀар, пайхамаран хьадисашка ладегӀар, хьан дега кхача бу и аьлла долуш долу хӀуманна и доккха хеташ вац кхара. Я цуьнгахь пайда ца хета хьуна, я шена и хезна хета хьуна юха хьалха заман чохь, цкъа 20 шо хьалха хезна хьуна, хӀинца и юха хаза ца лаьа хьуна, халас. العياذ بالله, Дала лардойла вай цунах. Муха хир ду и санна долу хӀума? Тахана хьехам мел чӀогӀа хьашт бу вайн, хьуна иттуза и хезаш делахь, хьуна тахана дийцинарг кхана хезаш делахь, хьехам хьехам ма бу. Хьехам хьан дега кхача ма бу. Цундела имам Ахьмада хӀун аьлла, Ахьмад ибн Хьанбал, رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах: حاجة الناس إلى العلم الشرعي أعظم من حاجاتهم إلى الطعام, аьлла-кх цо. Вай Делора нехан оцу шариӀат Ӏилманга хьашт хилар, оцу шариӀат Ӏилманга хьехаме нах хьашт хилар, вай Делора аьлла дуй бууш аьлла-кх цо, оцу нехан яа хӀумане хьашт хиларал чӀогӀа ма ду аьлла. Яа хӀума муха еза вайна дийнахь кхузза, я шозза? Яа хӀума хьашт ма ю хӀоранна. Иштта и яа хӀума хьашт хиларх терра, вай Делора и шарӀ, Делан закон Ӏамадар, оцу хьехамехь латтар, и чӀогӀа коьрта хила дезаш, цуьнан хьашто ма ю царна, молуш йолу хӀума санна, аьлла-кх цо. Цундела روى مسلم في صحيحه, имам Муслима шен сахьихь долчу жайни чохь далийна хьадис, عن عقبة, Ӏукъба ибн Ӏамир, сахьаби ву иза, قال: خرج إلينا رسول الله, Делан элча цхьана дийнахь шайна тӀевеара. ونحن في صفة. Суффа бохуш цхьа меттиг хилла, мухӀажарш, гӀийла мухӀажарш Мадинат хьабаьхкина болу уьш гуллуш Мадинатахь. Маккара хьабаьхкина болу мухӀажарш гуллуш, гӀийла нах, миска нах гуллуш, цхьа меттиг хилла-кх церан. Элчано кечйина царна пансион муха хуьлу, чохь Ӏаш, одиночкаш Ӏаш, иштта цхьа меттиг хилла-кх царна. Цигахь бийшар цигахь хилла церан, гӀиттар цигахь хилла церан, даар-малар аьтту болчарна царна дуург мега тӀе а дохьуш, цигахь хан йоккхуш нах хилла уьш, бусалба нах хилла уьш. Къала, элча тӀевеана царна. Элчан мискачу нахаца гергарло хилла чӀогӀа. Элча тӀе а веана, «أيكم», аьлла цо цаьрга. «أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو العقيق فيأتي منه بناقتين كوماوين». Хьан лаар дара шуна, БутӀхьан олуш йолчу метте нехан эмкалш яжош тоьлла хилла йолуш йолу эмкалш йолуш йолу меттиг хилла иза, эмкалш ларъеш. Эцце а вахана хӀора денахь ши эмкал, бахам тоьлла хилла йолуш йолу, кавмавайн бохург букъ тӀебаьлла естан, тоелла йолуш йолу, уггар ю бохуш йолу, цӀе бос кхетта йолуш йолу эмкал ю иза. И ши эмкал хӀора денахь шена хила хьан луур дара шуна? «في غير إثم ولا قطيعة رحم». Эцце вахачахь и лачкъаяр а доцуш, я цхьамме цхьаннеце хьо дойне вийла а ца везаш, я ахь къахьега а ца дезаш, я хьоьгара къа а дер доцуш, и хьуна хилча. ТӀагӀана ши эмкал яккха воьллачу стага, масала, ца оьшуш дерг дийца а тарло, харц дерг дийца а тарло, кхидерг массо а агӀора бахам хилчхьана гуш ду-кх вайна. العياذ بالله, Дала лардойла вай. Цундела цхьа а хьо къадар чу а ца вуьгуш, я гергарло хадар а доцуш. «قلنا يا رسول الله». ТӀаккха оха элира: «ХӀай Делан элча, كلنا نحب ذلك». Тхох цхьа а вац и санна дерг ца дезаш, тхо массарна деза аьлла. فقال: «فلأن يغدو أحدكم إلى المسجد فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله خير له من ناقتين», элира цо. Ойлаш. Шух цхьаъ маьждиге хьа а веана, оцу маьждигехь дӀабоьдуш болу хьехам, оцу маьждигехь Ӏамош долу Къуръан, оцу Къуръанах ши аят шена Ӏамийча, вай Делора, и ши аят ахь Ӏамош долу, оцу дийнахь хьуна хин йолчу оцу шина эмкал гӀоле ма ду хьуна иза. أو ثلاث آية، أو ثلاث, я ахь кхо аят Ӏамадахь, خير له من ثلاث, кхаа эмкал гӀоле ма ду хьуна иза. أو أربع خير له من أربع, нагахь санна диъ аят ахь Ӏамадахь, йиъ эмкал гӀоле ма ду хьуна. ومثل أعدادهن من الإبل, иштта кхидӀа 10 ахь Ӏамадахь, 10 эмкал гӀоле ма ду хьуна иза, 100 ахь Ӏамадахь, 100 эмкал гӀоле ма ду хьуна иза, боху маьӀна ду-кх иза. Тахана эцу хьадисе ладугӀуш волуш стаг, муха ца хета цунна коьрта тахана хьехаме вар, хьехаме ладогӀар, оцу хьехамо дуьйцучуьнга цунна тӀаьхьавазар, муха ца хуьлу и коьрта тахана? Хьекъал долуш волчу стагана муха хир дац и коьрта? Кхин хӀумма а ца хилча, элчано аьлла долуш долу хьадис тоьар дара: хьехамашкахь вай латта, хьехамашка вай ладегӀа. من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا إلى الجنة. Милла валахь стаг, ара а ваьлла шен хӀусамера, дӀаваханарг ву-кх иза. Маьждиге гӀойла хьо, я цхьана цӀа а вахана Ӏамадойла ахь иза. Ӏилма хьайна хууш доцуш долу хӀума, хьайна ца хууш долу хӀума, хьайн динехь долу хӀума Ӏамадар новкъа ваьлларг милла валахь, вай Делора, боккъала иза ялсамани чу боьдуш болу новкъа ваьлла стаг ву шуна, элчано бохуш хилча, тахана хӀун ду вайга хьоьзнарг? ХӀунда дац вай даиман цхьаьна? ХӀунда дац вай Ӏилмангахь, Ӏилман мажлисашкахь? ХӀунда дац вай? أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى. АллахӀ Делах кхера деза вай тахана. أيها المسلمون, самадовла деза вай, лераме бусалба нах. Хаа деза вайна тахана. Вай цхьаьна кхетарца, вай вешан дин Ӏамадарца хуьлуш ю вайна юккъехь марзо. Хуьлуш бу вайна юккъехь барт, вовшийн дагадовлар. Цундела, лераме бусалба нах, тӀейогӀучу хан чохь, иншааллахӀ, вай ният ду, вовшах кхеташ, Делан пурбанца, вешан дин, цӀена хилла долу дин, бийца бух болуш, вешан дин Ӏамо, оцу дин тӀехь Ӏамал ян. АллахӀ Дала боккъала а оцу хаза хилла йолчу мажлисашкахь АллахӀ Дала цхьаьна тохийла вай. АллахӀ Дала боккъала а Ӏилмангахь совдохийла вай. اللهم إنا نسألك علما نافعا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا. Оцу АллахӀе доьху вай, иштта пайдехь долуш долу Ӏилма лойла Цо вайна. Оцу АллахӀ Дала Шех кхоьруш долу дегнаш лойла вайна. Оцу АллахӀ Дала лардойла вай пайдехь доцучу Ӏилманах, оцу АллахӀ Дала лардойла вай Делах кхоьруш доцучу хьоле дегнаш довларх. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. Оцу АллахӀе доьху вай, АллахӀ Дала бусалба нах, бусалба дин толадойла хӀокху лаьтта букъа тӀехь, толадойла, АллахӀ Дала толам лойла вайна. АллахӀ Дала, وأذل الشرك والمشركين, АллахӀ Дала Шеца лоцуш долуш долу накъосталла, ширк вайна юкъара дӀадоккхийла, иштта мушрик нах охьатаӀабойла. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم احقن دماء المسلمين. АллахӀ Дала бусалбанех цӀераш лардойла. АллахӀ Дала, اللهم أصلح أحوال المسلمين. АллахӀ Дала бусалбанех хьал тодойла. اللهم أصلح ذات بيننا, я АллахӀ. АллахӀ Дала вай юкъаметтиг тойойла. АллахӀ Дала вай барт цхьаъ бойла. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.